Kamu gak akan bisa tidur dengan nyenyak kalau gak ngelakuin 4 hal ini. Batuk itu bukan cuma ganggu tidurmu aja, besoknya kamu bisa jadi gampang marah, hilang fokus, dan juga aktivitas jadi berantakan. Sini, aku kasih tips biar tidur kamu gak diganggu sama batuk lagi. Yang pertama, mandi atau berendam dengan air hangat sebelum tidur. Yang kedua, minum air hangat sebelum tidur agar tenggorokan kamu tetap lembab. Yang ketiga, tidur dengan menggunakan 2 bantal agar mencegah lendir kamu turun. Yang keempat, coba madu gurah fit, karena ramuan herbal ini bisa membantu melegakan tenggorokan kamu biar gak ganggu tidurmu lagi. Jangan biarkan batuk mengganggu waktu tidurmu lagi, coba 4 hal tadi sekarang juga. Follow untuk info menarik dan tips lainnya.